khona ubuzileke WhatsApp from la video drug awareness besifaka izolo. Uyabuza uba yenziwa yinto yobana uthi sowuphumile kwi-drug for about 10-12 years uzibone sowune-cravings again, so ufuna uyisebenzisa strong. I-advice yam ke kulaa mntu ibisithi kuye usually izinto eziyi-2 ezenza uba umntu aphindele. Okokuqala zazaa triggers, kwazaa video zokuqala sakhe satsha ngee-triggers, ungasokuphindele kwazaa video zalaa minyaka igqithileyo ze-drug awareness uba kuthethwa ngee-triggers, into okobana lazaa zinto zawuzikwenza uba kube lulungena ziyaphinda zimane zibuya. So kufuneka uhlala uzimaneja oko. Noba una-10 years 12 years uphumile kwi-drug, kufuneka uzisabela. For instance, uba uthi kubalulekile noba udiagnose kakuhle uba itrigger le yintoni kanye. For instance, ungathi andiphangeli. That is not necessarily a trigger, the fact that ungaphangeli. Mhlawumbi uthi umnye nje lonely andiphangeli, so ndive ndibe nexesha elininzi lotyala i-drug, then ke ngoku uyaphangela. Yintoni ke ngoku phinde utsale? Uyofumanisa uba mhlawumbi zange uanalyze kakuhle laa trigger. Ungaphangeli alone was not the actual problem, but how you felt about ungaphangeli was the problem. For instance, ungaphangeli mhlawumbi makes you feel helpless. Helpless, awukwazi ukontributha apha ekhaya, awukwazi ukwenza izinto. I-helplessness le yiyo iyi-trigger, nethi uzifihle kulaa zone yobana ingadinga ungantweni, yiyo ekuqhuba to i-drug. Now uyafumanisa uba kuloo situation ungayifumanisa 10 years later uyaphangela ngoku, but uzifumana kwi-situation where you feel helpless nge-situation mhlawumbi you lost a loved one okanye umntana apha ekhaya uxakile umdala ngoku. But that helplessness itriggerishe into okobana uphinde uyofuna laa drug oyiqalile use-youth. So into yokuqala le. Yesibini is a change in community. Eyokuqala besithe is a trigger when you don't know, when you have exposed yourself to the triggers ozazikubambile ekuqaleni uzibe kwi-drug. Yesibini is when you change your community. For instance, i-community must be the positive and negative community, and i-negative community le kwenza uba urhalela uba kwi-drug. Then ke xa ukhanselishwa ukwile process ye-drug rehabilitation, uyacetyiswa uba ukuphuma njani kwi-negative community to a positive community. Positive community le ikunika mhlawumbi ujoyine isport ngoku, okanye ujoyine icawe, okanye ujoyine loo community ikuncedayo into yokobana ube out of drug. Now when there's a change in that community, okanye when there's disappointment in that community, uyafumanisa umntu ke uyaphindela abe nazaa feelings i-disappointment, uyofuna uba aphinde ayongena kwi-drug. Noba sekwi-10 years or 20 years after, ifuneke ke into yobana phindela ke ngoku kwezaa processes uhamba kuzo, kwezaa counselling sessions, kwezaa processes zazokunceda uba uphume, so that ungaphinde uyongena kulaa nto, ungade urelapse. Yiloo nto ke sithi umntu xa ephumile, for instance, nithi uphume kwi-drug, akutsho uba u-drug free, kuthiwa umu-drug in remission. Drug addict in remission, that is uphumlile, awunazo ngoku, you are back to social rehabilitation, you are back to normal, awunazo pulls zoba zifuna uba uyongena kwi-drug. But laa situation iyamanejwa for life, because the moment ungayimaneji ube complacent uqomba hayi ndayigqiba uthi ndi-drug, ingatriggerishwa yinto enye nje in your lifetime, ufumanisa uba uyaphindela futhi. So ufuneka usokuzigadela into yobana ndine-weak area kule ndawo yakwa-drug, njengoba ubuyimaneja noba ibiyintoni i-chronic condition ekhona. For instance, uba bekuthiwa wakho adiagnosa yakhe hypertension, kwathiwa kwangoku uphumile kwi-treatment, kuyofuna kuthiwa every year khamane uyotshekisha laa pressure uba iserayithi na, although you're not taking treatment. Ugade into yobana ingabuyi, and if iyabuya ukhawuleze uyimaneje. The same goes for i-drug addiction. Funeka usoloko uyigada, ungayi kwezaa situations zazikufaka engxakini. Ungazithembi kakhulu uthi hayi ndaphuma kuloo nto mna, uyothi tshwa, because uphinde uzibone sowurhintyeleka futhi uyi-addict ngoku ubusuphumile. I hope it answers. Yesibini ndizayi-answerisha but not today, apha evekeni, yile bisithi ndirhalela unceda, but I don't know where to start. I see abantwana in the community abakwi-drugs, but I don't know how to assist them. Ndirhalela ubanceda. Le ke I think
ndizoyipha ixesha yoba ndiphinde ndikhe ndipowuste ubana xa unceda kuqala uvele uncede qale asesituation leyo usarhabe umjonga lo mntu ufuna umnceda uba ukwesiphi isiteji se-addiction. Sizawuthetha ngezo stage ze-addiction uba ke umnceda kanjani kwesiphi isiteji. Xa kwi-stage 1 ungathetha kanjani naye okanye ungamapproacha njani. Xa kwi-stage 3, 4, 5 ungamapproacha njani ukumnceda. Because sometimes sizama unceda sibe singazi-andastendanga kakuhle lo mntu uba ukweyiphi imeko apha engqondweni, angancedakali ncam okanye kuse kube worse. So ndizawukhe ndiyipowuste ke loo nto. I think ibiyi-important question leya ithi ndidlala nabantu abanje in my community but ndirhala unceda, but I don't know where to start. I don't know how to assist umntu okwii-drugs. Sharp.